wi a get exclusive interview wid di one and only Facebook Hero, AKA World Dawg. Who is World Dawg? Yuh haffi have Akeem before yuh have World Dawg. Akeem love wi badness still, but mi nuh like Akeem. Mi did a pray fi let go a comedian, yuh know. A wah yuh nah seh, bredda? Yeah, mi a tell yuh truth. Fi using, cyaan tek it. And mi too real fi using, mi G. Some people use yuh fi reach certain place and dem nuh come round yuh fi learn from yuh. I went and chat and laugh fi help Lava and build Lava, but at di end a di day, Lava tek it as a, like, him a try inna competition wid mi. Word. But yuh cyaan inna competition wid somebody who mek car when yuh going to buy it.